Ndumiriri ya munini wa minista wa ugima wa mwiri Mercy Mwangangi ni ya guthingata muingi wa rahuke na ugathe mito ya kuhitana na murimu wa COVID-19 makiurio gwithemana na micemanio kuona murimu uyu uratamba na ihenya inene. It is unfortunate that Nairobi, which is our capital city, continues to record the highest number of cases of those contracting the virus. We therefore call on all Kenyans and all residents in the country to strictly adhere to the guidelines already given and to ensure a change in behavior in COVID in order to avoid contracting this disease. Ni ndumiriri iteterithitio ni atongoria matiganite makiuga ni maracaya kuona muingi ugikirira muhuthia mawatho ma kuhurana na gutherema kwa murimu uyu ona thengia ya namba ya arwaru kwambatira. Kumekuwa na mapuuza na haya mapuuza naona kidogo yanatuletea balaa. Hali kwetu si nzuri sana. Tukiangalia pia tumepakana na Kakamega, tumepakana na Vihiga, tumepakana na Kisumu ambapo mnajua huko walipewa restrictions zaidi. Kwa hivyo hata sisi kwa vile tunapakana na wao labda ndio maana kunakuwa na hiyo hali ya kuongezeka, lakini pia sisi wenyewe kuna mapuuza tumeweza kufanya. Gukinyirio muthi andu 1,259 nio manyitikanite na murimu uyu ithimi-ini 881 na gukinyiria riu gikiro gia gutamba kwa murimu uyu kirugameire gicunji gia 15.6 hari igana. Riri kuri na makaya ma unyihu wa riera ria oxygen mathibitari-ini maingi andu 498 nio mahonete guku igana ria 41 makihonera thibitari-ini nao 357 makahonera micii-ini. Andu 5 ni mandikithitio gukua, 4 cia ikuo ici ari iria ciandikithitio icereirwo kuma mathibitari-ini matiganite. Gukinyiria riu andu 3,931 nio makuite kumana na murimu uyu guothe bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.